Rasper Beats. Sekudala nondikhala, bawukawugxothe le ntlupheko. Sekudala nondikhala, bawukawugxothe le ntlupheko. Sekudala nondikhala, bawukawugxothe le ntlupheko. Sekudala nondikhala. Baba mna ndihlala ndizibuza kwakanye. Intaba yaseBhashani niyigxeleshela nina zintaba zincopho zininzi, intaba ayinqweneleyo uThixo ukuba ahlale kuyo. Ewe, uYehova uyakuhlala kuyo ngonaphakade. Ndizothetha lo mazwi namhlanje kuBlack Mafuya nakubahlali baseBika into yoba yintaba kaYehova, intaba yalapha eIbika, yintaba kaYehova, intaba kaBlack Mafuya athe uThixo wazikhethela uba ahlale kuyo. Niyigxeleshelani ke nina zintaba zisecaleni kwayo? Because le ntaba zazikhona iintaba ezaziyingqongile, ezazijonge uba uThixo angahlala kuzo ngokujonga kweziqhamo nokujonga bobuhle bazo ngokwengca nokuphakama kwazo. But uThixo wakhetha intaba yaseBhashani eyayingadumanga nganto. Ithi iBhayibhile kwakufela izilwanyana kudala, selinamathambo awayebolile kuyo, but uThixo wakhetha ukuchopha kuyo le ntaba ingenazo neendawo zokuhlala ezininzi. Ndizothi namhlanje uThixo ekukhethile nje, okukhethile, ekuchongile nje, ukuchongile, uphila nje. Thank you. Uzaza uLast Born azi-introduce, abulise abahlali. Ndithe ndinamadoda amabini, so uLast Born uzawuze azi-introduce agqibe. Xa egqiba uLast Born, xa esehla nje angene ke ngoku omnye umyeni. Imizi yenu nazozimasa lo msitho namhlanje. Thank you so much. That was meant uba imbulale, ndazikhuthaza ngayo. Hence why ndilapha ngonamhlanje. Andimanga apha ngoku because uBlack ibrother yam. No, ndime apha ngoku because I have a story to tell. And the story sam sihamba kanje, bra yam. Yabo apha emhlabeni bakhona bra abantu bacinga uba babulawa bubomi, yabo. Bakhona abantu bra okunzima lonwaba kubo. Every day umntu bra uthi ubomi awumfuni. But no, lo mntu akafuna bubomi, iyi-one awumfuniyo. Ingqondo yakhe iyamhlula. What I mean by ingqondo yakhe, iingcinga ezi zakhe zamhlula iingcinga zakhe. What I mean by iingcinga zakhe zamhlula, le nto lena bra yam ayinikwe nguThixo bayimncedise ebomini, yena uyithathile wazimosha ngayo. What I mean by bra, le nto bra, uThixo ukunikile ingqondo uba imncedise ebomini, wena uyithatha ucinga into ezimbi, so ube depressed ke ngoku, yabo. It's like uba unikwe esi sandla, esandla esi usinikiwe uba uthathe izinto ngaso. Xa uzithatha isandla uqhoba ngaso, it means ikhona wrong ngesandla. Same thing bra, le ngqondo, ingqondo i-organ uyinikiwe yakho uba ikuncedise, bona bayithatha bowucinga into ezimbi ngayo. Le nto andiyithethi uba ndijaja abantu, no, ndithetha le nto because ndidlulile kuyo, sendisukoyenza nam. Ndayazi into yoba depressed into enjani. I know nithi depression into yabelungu, then andingomlungu mna, but ndanayo i-depression. Andithethi le nto uba undisizele or utheni, ndithetha bra uba ndikhuthaze ngayo. Jonga apha ebomini bra yam, into yokuqala uba ufuna ubufuna unwaba apha ebomini, into yokuqala mawuyenze soya yonke into ethethwa ngabantu, because umntu bra uthetha laa ntoni because funeka ethethile. Akathethi uba funeka ethethe into, uthetha uba funeka ethethile qha. So bra yam, into endiyitshoyo, ikhona ibra yafika kum yathi, yho bra, yinto ubusiya esikolweni every day ube ubuleqa le mali kodwa uzofa one day. So le bra ndayibuza umbuzo, okay bra yam, wena ukutya utyelani every day kozophendula apho? Zange waxaza andiphendule, yabo. Uthetha into ezinkulu. But leyokutya iyamohlula, yabo. So into yokuqala sukoyeka into ethethwa ngabantu, Brian, yabo. Abantu abaninzi bacinga uba ubomi bakho bulapha. No, abo bomi bakho obu, yabo. Le nto ingaphandle, ubomi bakho obu lapha phandle. Ubomi bakho yinto ezawuphathi kuwe, ubomi bakho obu. Le yenzeka phandle, yabo, yinto kufuneka ulapha ubomi lapha phandle, uzofika uhambe bulapha. So suhoye bona kakhulu, lungisa umphakathi wakho, yabo. Ubakho ubomi, Brian, ayiyonto into yenza ngaphandle kuwe. Ubakho ubomi is how u-experience le nto yenza ngaphandle qha. And le nto yenza ngaphandle uyi-experience yaphi? U-experience phakathi kuwe, yabo. So into ofuna uyithetha namhlanje uba no, ulapha ngoku, Brian, yabo. Sokuzistresa uba okay, umama endlini akandifuni, umakhulu wathini. So yeke ezo nto, Brian, ufocuse kule nto ufuna uba yiyo. Ingayintoni ofuna uba yiyo emhlabeni, yabo. Ingayiloo nto ufuna uba yiyo namhlanje. Enye into emosha abantu apha emhlabeni yile yoba uyathanda ukwenza haram. 1 2 1 2 ayibika 1 2 1 2 ayibika 1 2. Nabangaphandle siyabulela ngokuza kuni apha. Nithetha no-Andile Mafethe. U-Andile Mafethe lo nithetha naye yindoda yeah, it's Mafethe King. Yeah, Mafethe aya. Ke mna ke ndingu-Andile Mafethe ohlala apha 774. Ndikhule ndisaziwa ngediski, abaninzi bandazi ngeshibobo nangamanqaku. Kodwa ke ndithe ndisobona into yobonakala into ngathi noko idiski ihambe ingathi apha elokishini. Ewe, banintsi ookhowusha abakhoyo elokishini abayizamayo, oomama bethu bahambe basibethe kuba kaloku siyasibhalelwe kungafuni intoba siyezimetshini. Sabona ke uAndile Mafethe into yokubana makakhambe ayofunda. Ndafunda, ndifunde eVulveli, ndaphuma eVulveli ndaya eKing, ndaphuma eKing ndaya eKomani. Bendisenza umbane ekufundeni kwam. Ndiye ndabona okay no, apha ekufundeni ndawugqiba umbane akukho misebenzi. Ke uAndile ngumfana owayezithungela esemncinci. So ke ukuthunga kwam ndabuyela kuwo 2018. Ku-2018 ndiye ndabuyela elaphini. Njengoko nindibona eziyana zii-models zam, bekufanele uba apha sibayi-16 or 21, but ke abantakwethu abanye abakwazanga ulenza ixesha. Ndiyi-businessman, abanye kabendijongile, ndingulo Mafethe Vintage Closet. So ke apha kuMafethe Vintage Closet sifumana i-males and females suits. Qha ke ngoku ii-females, utata uAndile Mafethe uyeza kuzo. Kudala nikhala bosisi, kudala nikhala. Ewe, i-collection ikhona yona ne, i-collection yosisi. So into ezakwenzeka nizawubona ngenye imini ndine-models ezingosisi. Phaya umfana ebedlala i-keyboard. Umfana basithi niyangxola. Ndinomfana okuthiwa nguKamva, i-photographer. Nibona nje apha kukwi-cameras ezi-more than 2 zintathu. Kanti sele nimlandele uba nifuna ii-pictures zenu, ndicela zeniye ku-KN Graphics. Nankuyana uKamva. Emveni koko umfana lona ebedlala i-keyboard, niyamazi ecaweni, nguZola. Ba niyafuna ukudlalelwa kwindawo zonke naphi na, nguZola. Emveni koko umfana ebephefoma apha ngoNtsikelelo, qha ke siye samoshwa yimayikhi. Ndifuna ukuthi ke ndibulela kubantu bonke ngokufika kwenu, kuba kaloku apha ngaphandle kunje nje kungenxa yenu. Ndiyabulela abantwana bethu nathi nani ngokufika kwenu apha. Mna ndinguMafethe Vintage Closet. Iisuits zam zibaye bathi abantu ndinamaxabiso aphezulu. Kuthiwa ke into ebalulekileyo yiquality, so that nomntana after 15 years xa umbalisela ndandinebhaji abe eyibona. So ke ii-prices zam ziqala ku-3.5 upwards. That's a 3-piece suit. Iblazer yam iqala ku-1.5, a normal blazer. Emveni koko ndibe ne-2-piece suit. Ndibe ne-2-piece suit, which is a 2-piece suit iyakwazi njengale ndiyinxibileyo. Le ndiyinxibileyo it's 4.2. Ndibe ne-tuxedo, i-tuxedo, nantsiya i-tuxedo. Ndicela uze Mr Zola khabakubone King. Lena ke we call it a tuxedo. Yeah, i-tuxedo ke inxitywa xa uyotshata. So ke njengoko nimbona nami Zola, xa sele nimbona, cela niphule bosisi ndiyabona. Njengoko kuZola nimbone enxibe nje kanje, nakawudlala i-keyboard uye ibe i-classic man. That is why enjena nosoloko ke nimbona ehlala enjena under iMafethe Vintage Closet. Ndiyabulela ngobuninzi benu kakhulu kakhulu. Ndinazo ke nee-dancers nizazibona, ndinawo nomrepha nizambona. Andifuni ubabiza ngamagama, nizazibonela. Ndibulela ubukhulu benu kakhulu. Yaphinda zenu. Football player. Hey, that's what can do, football player. That's what can do. That's what can do, football player. Greetings to you all. Standing in front of you is Indiphile Xulu. I am 11 years old. I am from Namakwa, but now I am located here in Butterworth. I started modeling early this year. I was inspired by my sister Zinzi Xulu. All right. I own 3 titles. Second Princess of Mr. and Miss Namakwa, First Princess of Miss Youth Butterworth, Queen of Miss Youth ID. I am here to inspire young girls like me. What I like about modeling: modeling teaches you to have confidence, to be bold, public speaking, and to believe in yourself. Thank you. I'm 13 years old. Ukwenza imodeling ndineminyaka eyi-12 kwaye futhi ndidlala nebhola. Bendingadlali namantombazana, ndidlala namadoda. Uyandazi lo MC apha udlala naye ibhola phaa eBhitini. Imodeling mna ndinee-titles zimbini. NguMiss Teen Ambassador Eastern Cape, yi-Queen. Ndiphinde futhi ndingenela Empower, but I got first year finalist le ndiyinxibileyo. Ndilapha nje, I'm gonna tell you about something called values. In life, values give us clear goals. They always tell us how we should behave and act in different situations. A person who has good values can take better charge. So, nah, I don't have good values. But honestly, love and happiness are the definition that human beings are made to be attained. The reason why I say I stand for something called values is because here and out there, people, they value themselves. I'm a loser. I've entered 7 pages, but I've got only 2. And I got only 2 titles. But one thing I've kept in my mind is that if I give up, the guarantee is it will never happen. So the only way the responsibility remains is if I will never give up. Thank you. Greetings to you all. My name is Nabini Ngayo, currently doing grade 5 in Little Angel School. I own 2 titles, Miss Heritage 2021, I was a queen. Then I win in Miss Tiny Tots ID. I was the first princess. Oh yes, baby. Here in Butterworth, I stay in Cuba location, and I grow up in here in Ibika. Ready? Igama lam ndinguZizi wakwaGxulu, ndizalelwe eNgqamakhwe but ngoku ndihlala apha e-Extension 24. Ndiyi-model, ndiyi-organizer, okanye mandingathi organizer, ndiyi-founder kaMr and Miss Ngqamakhwe. Ndiyi-founder yekhampani esebenza nge-entertainment enguNoble Entertainment edila no-MC. Ngoku uLasbon lo nimbonayo yi-product yam. ULasbon yi-product yam. Ndiye ndisebenze ke nabo abantwana endibabonayo apha phambi kwam, ngabantwana bam because ndisebenza nabo ixesha. Ndiyi-model ne, but njengoba ndiyi-model kwezinye ii-competition ndiye ndingasakwazi ngokungena, ndiye ndiyojaja okanye ndiye ndiyoba yiloo nto ndiyoba yiyo. So abantwana abancinci abasakhulayo ndiye ndisebenze nabo. Ndifuna uthetha, kukhona isitori endifuna usithetha. Ndikhule esikolweni ndenze i-financial management ethi iKhala College. Ndiyayibona bendiyi-queen yaphayana ngoba bendisafunda phayana. Ndabe ndisenza i-financial management. Bekukho umntana ke phayana ebenditshomene naye. Laa mntana loyana ebesithi yena akaboni ubomi ngaye because akanabazali. Ebesithi akanabazali, akananto ayenza, like akananto imphumelelayo yena ebomini because nakokwabo apha asuka khona uphethwe wrong. Ndamxelela ke mna, ndamenzela umzekelo ngam. Ndathi uyayazi njengoba undibona nje ndileli hlobo ndilo, bona abantu abanintsi ke xa bendibona bandibona ngathi ndingumntu onemali but andinamali. So ndithi uyabo eli hlobo ndililo, mna umama wam mna wasweleka ndina-3 years. Utata wam andimazi uba ngubani waphi, but zange ndithi loo nto leyo izawuafektha ubomi bam. So ndifuna abantwana ngoku abalapha, xa ungumntu uba unalaa nto ufilayo ngathi awuphathekanga kakuhle okanye ngathi ubomi bakho abuzuphumelela, ayikho loo nto leyo mntanam. And mna yandinceda loo nto leyo because ndikhule ndingenayo umama, ndikhule ndingenayo utata. So kwanto bendiyenza ezophuma endleleni bendizibuza uba le nto ndizawuza nayo izawuphuma endleleni izawundiphathela ntoni, because ndiluxanduva kwaba bantu bandijongileyo ngoku. Xa ndizawuphinda ndibaphathele elinye uxanduva izawuphinda ithini loo nto leyo. Mna andikhulanga ndingumntu otheni ne. Uziqonde ndiqale uzimela ndina-14 years. Uba ndiyamazi uSparks, kuyafolwa phaa eSparks. Ndiqale ndina-14 years ndathi no man, ndifuna imali ne, ndifuna ukwazi uba nemali nam ndikwazi uzithengela izinto. Ndahamba ndayofola eSparks. At the age of 14 years mna bendizithengela iimpahla zam zeChristmas because ubomi, but ke mna ndiyabuthanda ubomi eli hlobo liye balulo because bunditshitshile. Ngoku ndiyakwazi uma phambi kwabantu ndithi ndina-23 andinayo umntana because bendiyazi uba umntana ngalixanduva elizawuza elizawufika lilandele. Andithi oseyinaye ngoku umntana irongo, awurongwanga mntasekhaya. Nawe uyi-situation ubukuyo ngelaa xesha and uyazi uba wena ukhona umntu ozokujongela loo nto leyo. Mna bendisithi xanduva, uxolo bethunana sathetha. Nisekhona? Nisekhona. Ndifuna uthi ke bantwana bam, yonke into ofuna uyenza, nabanye nibona oontanga benu nifuna uba ku-modeling, ungayenza i-modeling. Kwanto ofuna uyenza yazi uba apha ebomini iyenzeka, iyaphumelela. Uba wena uyazixela uba mna ndingubani wakwabani ndifuna ukwenza into ethile, uyazi uba uzawuyenza loo nto, akukhathaliseki uba i-situation yakho injani, but izawukwenzeka. Enkosi. Ndiyabulela kakhulu bethuna kwii-models zethu. Kuthiwa mabawokhe kube ngayo one. Ubhuti Andile apha akhoyo abe ready bethuna. Ubhuti Andile abe ready. Aja ke wena unje kumunwana nje ngakho umuntu eqaleni kwakho. Unje nje nguye. Okay. Sithethe kamnandi. Sithethe kamnandi. Hayi. Hayi. It's emotional wins, nigga. Feeling you pity your feel, niggas. Hit your niggas and kill niggas. Crushing the case of your feel, niggas. I'm crushing the heads of your feel, niggas. 4960 we're in, niggas. I'm putting the state to your way, niggas. I'm fighting my way to your way, niggas. It's time to own your niggas. Feeling this is your own, my niggas. Feeling this bitch, I'm on your niggas. The cause I'm just all your niggas. Feeling these niggas, you call me. Cause niggas I'm killing the show me. Niggas are killing the pony. My baby just an alcoholic. Freestyle, ass up. And niggas ain't killing no freestyle. Cause I'm emotional always. Niggas ain't killing shit, no emotions. Cause the niggas ain't killing no over. Cause the niggas ain't killing no glory. Niggas are smoking. Crushing on Poland. Niggas ain't killing. Midtown 4960. Always pull up with the big things. Small town with the big niggas. Always pull up with the big dreams. Nigga, we're rolling, and you can see that we're rolling. Nigga, we're rolling, and you can see that we're rolling. Midtown 4960. Always pull up with the big things. Small town with the big niggas. Always pull up with the big dreams. Nigga, we're rolling, and you can see that we're rolling. Nigga, we're rolling, and you can see that we're rolling. I know I pray, relieve me from the stress, no, take me out of pain. And let it be now, in this how I wanna stay. But everything you do, make us know I really care. Out of my heart, beautiful girl, I love my dad. In this way, yeah, it's so funny. Although I know the road, man, yeah, it's so tiny. I started this plane, but it was a game. All about money, bitches, they just getting fame. But I never knew another was a hit the aim. I was just people who's brother, who's man. Now niggas pulling up and back in it. I ain't kicking my heart, I'm chasing my goals, so how to fix this lane. This one is all I can talk, so I had to get it right away. Nigga, we're rolling, and you can see that we're rolling. Sorry. Guys, this is my second track now. The upcoming artist from Mtubakazi. Yeah. Eliphambili kwezi ibonakalisa uzinzo izwe langqesho liloluke ngakumbi izinga lentswelangqesho kweli loMzantsi Afrika kwikota yokuqala ka-2021. Oku kudizwe liziko lenkcukacha-manani leli iStats SA. Ezi nkcukacha-manani zibonakalise ukuba elona phondo linenani eliphezulu lentswelangqesho liphondo leMpuma Koloni, nanjengoko linyuke ngomyinge ka-20.5% ekhulwini. Umphathiswa wezothutho kwiphondo leMpuma Koloni uLutho Tuti ubongoze abaqhubi ukuba basebenzisane namagosa ezendlela ekulweni nasekunciphiseni iingozi ezindleleni. Okanti ngaloo ngoma masizibekele izindaba ezilandelayo ndiyabuya nazo ngentsimbi yesithandathu kwiindaba zeKhanya FM. NdinguNosiphi Mrhasweni, ndimthanda andigqibelisi kamnandi. Hawu. Asiphi? Hayi mntasekhaya. Hayi. Italente lapha. Italente ayingcengwanga, italente nje yodwa. Phinde kwathiwa yi-olekwatha ngenyanga italente isuka phantsi. So ke ngoku ne sizocela ne sicela umama uNto. Socela ne umama uKomikazi mhlawumbi. Umama yena ngumama osuka kwikhaya labantwana ekuthiwa yiSiyakhana. So uzoza yena ke ngoku apha. Mama, sicela uze ngaphambili ne. Molweni. Ahoy! Ahoy! Yeah! Rastafari! Ahoy! Ahoy! Yeah! Yeah! Yeah, ndiyambulisa mani, baba kaBlack bonke abandimazi, yabona mngaka. Ndithi ngusisi kaBlack, yabona. Uyozala lo mthwalo omde ulo emveni kwam. Kuthiwa ndithi nguBlack animiza ndithi nini. So i-firstborn yam ke leyo, uyabona. But andinamazi kakhulu mani. Ubone kanjani azawukuzwa lapha. Ubone lo mntana lona andani uzoculela nayiphi ingoma, ndinani ingoma endilungiseleyo. Ndicule iphi irege okanye i-afro okanye iphodi. Nifuna ntoni? Yeah. Okay. Ndithi bayethe kwenanzana ndini. Buhle bunjengoba babalanywa phina ezimakho izingubo zakazalukwa yini mhlaba luvuya komkho wakho omhle kanganje nasidalwa ndini wake wahuba phansi ngento waza wazala kutsha kwabukho bugqibi mhlaba wami wakho. Ndithi mahle amafu entshonalanga phaya kodwa bophela ubuhle phambi korhatya olu kanti obakho ubuhle bubindile egcoba mhlobo wami. Moyini lo kugugule wanjalo imbenga enze obobutsha mandla manina lawo enze ubuhle bakho mhlobo wami luvuye kumkho bakho. Ndithi bayethe kwenanzona ndini yebo. I'm from Port St. John. The female producer, the producer is Gom, Amapiano, hip hop, R&B, slow jam, so over I can tell you the beat. The producer, abantu abafuna uproducer, but next year kuzithengisa umuntu afuna i-beat noba ye-hip hop noba yeyamapiano noba yantoni ofuna urekhodela i-beat khona guys. 063 544 1490. Chomora. Sami ndisikhumbula. Asenoma song I get like a lullaby. Kumbali trouble zam anganemo. Get into the club, we never shine, we never die, we never lie. Straight to my friend and go round. Salute my friend, let me sing songs. Like I separate the time and distance. For instance, in my jeans, I see you playing in evidence. Song after song, show after show. Each other is telling things more. Temperatures high, no wrong. This is you know it's so funny. She says you know it's so funny. Can't take the pen in the paper. If only I was it. I'm final case and it's super. Just stepping a sick good friends for life. That's why they call me say I. Let me keep them in place. The fresh and clean of my life. Step a bit. Spit it round, step a bit. It's easy, it's up. I'm the channel, I like it. It's easy, it's up. My melanie, I'm seeing happy. Now I'm easy, that's up. Lo uthethayo ngubomikazi Mhlawa, ikhaya liseMamfre. Ndize ngempangelo apha, ndiqale eMthatha, ndathi ndilapha eGcuwa ke ngoku. Ndihamba noSisimasa Mahodi waseMthatha, but naye ulapha eGcuwa. Ndiphangela kwi-orphanage home eSiyakhana njengoba sekuchaziwe. I-orphanage home iphaya xa usiya eMnquma phezulu yasekhaya. Phaya eSiyakhana into esiyenzayo phayana sihlala nabantwana. Ewe zii-orphans but not zonke. Kukho abantwana abaneglethiweyo abazali babo, nabo sihlala nabo kwaphaya. Kube khona abantwana aba-abhuziweyo ngazo zonke iintlobo ze-abuse, nabo sihlala nabo kwaphaya. Abantwana phaya abahlali nje batye balale kuphela. Sinee-programs esizenzayo phaya ezifana nezi bezenziwa apha, apho sidivelopha khona umntana, sisusa laa ntlungu emkhuphe ekhaya, simfundisa ukuzimela. Sinazo ii-computer skills phayana, sibafundisa nokuzimela okunjengegadi. Bayathunga le nto eniyibonayo intle apha, bona bayafunda ezikolweni. Njengoba siyazi uba kukho i-COVID ngoku, abantwana bethu phaya abathengi izimaski, bayazithungela ngokwabo iimaski ngezandla zabo. So njengoba ndime kule ndawo ke ngoku, okwam kukuzoba sicela kuncediswa i-community ngenxa yento yobana siphantsi kwa-social development. I-social development ke abantu abaninzi bayamazi. I-social development uba namaxesha woba akwazi ukuncedisa, abe namaxesha woba angakwazi tu total ukuncedisa. So ezantsana ke ngoku phayana ndiba nombono phaa kuwendlu okanye kwakho uzohlala kuyo. Inyanga iye ikekele. Xa iyikekela ke ngokuba kubi kuwe naphaa kubo ke kuba njalo. Sicela ke kuncediswe ngedonation ngoba indlela into efuna ukudoneyitha asiyali noba ungantoni, kanti nexesha eli lakho ungene phayana ukhe uvizithe. Bayafuna ukubona ezinye iimbuso. Iimbiso ezinye okokoko. So sicela uncediswe yi-community kakhulu. Iitshomi zethu bezamkelekile nazo phaya. Kuba mnandi ke ngoku xa bebona abanye abantwana nakubo, itsho iphume laa ntlungu phaa kubo. Enkosi kakhulu. Yabo ndimajike indoda xa ikhambisile kuphele kwendoda ade ayeke loo nto. Like yabona experience motilo le so ngoku uyavuka ekuseni ubana ngoku so unyanzeleke ukuhlamba amanzi abandayo. Indoda ezawuwa ubhedi xa izawuhlamba tata kapha yona uyabona indoda ethi xa ihleli esihambeni ifike imbhenqezisa izinto ayeke loo nto imxelele yabo. Like kule veki iphelileyo ndithunywa etawuni. Xa ke ngoku xa ndizawungena kule shophu ndibona i-ex yam le ime ne-boyfriend yayo le bayaphuzana, ndibabukele andibone ugeli ne. Xa ke wabuza hayi bo ufuna ntoni apha? Xa ke nam ndithi fast hayi tshera ndibeki soze sithenga into zomntana. Ndunyiwe nagqitha. Ndingene ngaphakathi bandibukele ke boyithomi ndingene nyhani. Xa ndingene ngaphakathi ndithenge iipampasi, ndithenge ibhedi, ndithenge neesitam yabo. Ndikhulu nyhani ndibhatale. Ndifowunele iUber ngoba ezondithatha ndifuna nokhwela teksi. Bandibukele ngoba ndibukele ngqele ndiyavuya. So ngoku ingxaki ilapho ke ngoku. If ukhona umntu endimaziyo omithiyo okanye enomntana, ndimxelele uba ndithengisa le I'm director of SM Cleaning Supplies. Apha ngusifulele Sokana, also director SM Cleaning Supplies. Okay, SM Cleaning Supplies, basically what we do now, we manufacture and distribute cleaning supplies. These are examples of e-products. We make pine gel, upper bleach. We also have e-hand sanitizer, Bayana. We also have e-cash up, Bayana. We are based in Monti currently, but we do deliver also in Ghana twice a month, in 15 and 30. We do have flyers for anyone interested, and also, yeah, everyone, of course. Okay, come, DJ. Guys, in their power. Abantwana. She's not here, not because akafuni uba lapho, but because ngumntana. Singabantwana ke guys, nithi ngo-7 endlini, ngo-7 bekho sibetha amatheyini egeyithi sicela nisivulele. That's why sishota nje. Ndiye ndixhentseke xa bexhentsa ndibonise apho babhida khona. Okay, enkosi. Umama ke bezokwazisa iMasakhane. iMasakhane izaphakamisa usisi wethu we-Youth Council, uQhamisa Tengile. Am I right? Yes. Qhamisa, xa zabantwana besina phaa, belahla imlenze, bebetha izitephu, bedlisha ngenyawo phantsi, uvuyazi ke mntasekhaya baphakamisa wena. So iba ready. Masakhane, umama wenu uthe akayazi ingoma yenu. Ndifuna ubona iskipa nangemva. Umelelo. Ingase nibhalanse, ingase umntu ayame ngayo axhathise. Plus listen over here. Manto. Sizothetha nomntu omtsha oyibona le nto ngathi yindlalo. UBlack Mafuya namhlanje uyifaka le nto kwi-CV yakhe as the first thing ayenzileyo as a community developer. Simamelene guys. Nee-organizers azincedileyo wenze the same thing yoba le nto ayenzayo ayenze as a what? As an organizer in what? In this community. This is one of the things ekufuneka sibe siyazenza. Siqhwithane ngokuphucula ikamva lethu. Yes. Ikamva lakho ke mntase ungayosela nokusela phi na, but usele responsible. Drinking responsible doesn't mean ungumntu. I'm from Tbagazi. I am a hip-hop artist. I won't be much on stage. I just want to introduce myself. I do have a platform. I was invited by Black to do something. Okay, I'm just going to do a little something, okay? I'm just going to do a little something. If I say, Shiny got a Pico song, you say, oh yeah, on three. Shiny got a Pico song. Oh yeah. Shiny got a Pico song. Oh yeah. Aye. Perfect landing on this planet, that come and feeling Decepticon. A queen analyzing the flows by you. Bahle man. Phasana nomelani. Ikhona iproblem xa siphethwe ngabantu abangomama. Khona iproblem xa siphethwe ngabantu abangomama ndandibalisele xa siphethe stage. Bayabhulisha oya ndani. Abhulisha oya ndani. Oh, but guys, eyona nto ndifuna ukuxela yona kuzawuba mnandi. It's gonna be hip and happening. Yeah, nalo MC uzayo ya ndani. Thina andixelanga uba usilotshile. It's fine. It's fine. It's fine. Molweni. Njani? Asixabananga kushiwo ke amantombazana ayabhula. Bahle man. Phasana nomelani. Ikhona iproblem xa siphethwe ngabantu abangomama. Khona iproblem xa siphethwe ngabantu abangomama ndandibalisele xa siphethe stage. Bayabhulisha oya ndani. Abhulisha oya ndani. Oh, but guys, eyona nto ndifuna ukuxela yona kuzawuba mnandi. It's gonna be hip and happening. Yeah, nalo MC uzayo ya ndani. Thina andixelanga uba usilotshile. It's fine. It's fine. It's fine. Molweni. Njani? Asixabananga kushiwo ke amantombazana ayabhula. Crucial conversations today. Tea talk masithethe. Alright, sile company senza izinto ezintathu, ne? Ndizawukhawuleza baleke. Sile company senza izinto ezintathu. Eyokuqala is motivation. TikTok masithethe, sithetha ntoni? As young people, singabantu who are depressed, singabantu who are in toxic relationships. Ndijonge lo bhuti. Yes, thank you. Singabantu abatsha, we undergo a lot of stress. Esingaziwayo i-society. So uTikTok masithethe uyakwazi ukumema uba kulaa toxic relationship when that abuser is the provider. Hence uzawubona ke ngoku la maphepha lapha kule tafile yam. Abantu bam endibathandayo. Ah, Mr. Black singawo apha ndoda. Ndinguyandani, ikhaya liseMthatha, isaneni nguShwayiba, ndenza unyaka wokugqibela Florence Sisulu kwi-internal auditing. Ndizabheka, ndizakunyamsa ndikushiye. Sis, Ntombi, andizukunika imayikhi ungekakhoni. Andizukunika imayikhi. One, two. Molweni. Ahoy. Ja, Rastafari. Ahoy, ahoy. Ja. Ja. Yeah, ndiyambulisa mani baba kaBlack ngoku mani ndiyambona emngaka. Ndithi ngusisi kaBlack, uyabona? Uyozala lo mfana omde ule emveni kwam. Kuthiwa ndithi nguBlack andimbiza ndithi nini. So i-firstborn yam ke leyo, uyabona? But andinamazwi kakhulu mani. Kubona kanti andizawukuva lapho. Ubone ngulo mntana lona. Andanokucula nayiphi ingoma, ndinani ingoma endilungiseleyo. Ndicule iphi irege okanye i-afro okanye ipoetry. Nifuna ntoni? Yho! Okay. Okay. Ndithi bayethe kwenanzwana ndini. Buhle bunjengoba bakhe na ezimakhwe izingubo zakhe zalukwa yini mhlaba wam luvuye kumkho wakho omhle kanganje nasidalwa ndini wake warhuba phantsi ngento waza wazala kutsha kobukho bugqibi mhlaba wam. Alusuke. Theology. Bandisa. Mandilile DJ. Ah. Ukhathele. Xa izothetha indlovukazi, well, ayizithetha izocula, ingase wonke umntu olapha onxibe into ebeyenzekelwa yile ndlovukazi azokujoyina siwokhe. Models ningasijaji, asizo models. Ningajongi ii-works zethu. Zange sayihamba le nto yenu guys, but ke sizaveza izinto esizixikileyo. Uba enzelwe ngumama kaBlack, please come join me. Come join me on stage. Come join me on stage. Njengoba ezocula nasisi unethalente ezininzi kakhulu. She can sing, angayenza ipoem, uyathunga nothunga. Uyabathanda ke nabantwana bakhe abasithi ngumother of 7, etc., etc., etc. That one is us, is our children, is our mother. Yes, please take off your jacket. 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 Yes. Yes, Maya Tina. Kwanto enanti akho nto ozoyityisa, akho ndawo ozohlala kuyo. Ndandine-70 rand ngoku. Ndahamba ndathenga inantiki, ndawathenga. Xa ndifika endlini uyabuza umama, amantshontsho azohlala amantshontsho. Ndithi apha endlini azotya ntoni? Andazi uba bazotya ntoni amantshontsho. Ndawaphekela umphokoqo. Crucial conversations today. Alright, sile company senza izinto ezintathu, ne? Ndizawukhawuleza baleke. Sile company senza izinto ezintathu. Eyokuqala is motivation. TikTok masithethe, sithetha ntoni? As young people, singabantu who are depressed, singabantu who are in toxic relationships. Sijonge lo bhuti. Ndithe ndamjonge ndamema uyagowa. Singabantu abatsha, enkosi kakhulu, enkosi kakhulu. Yes, thank you. Singabantu abatsha, we undergo a lot of stress esingaziwayo yi-society. So uTikTok masithethe uyakwazi ukummema kwinkonzo yakho, kwisikolo sakho, kwiyunivesithi yakho. Into yoba sizokwenza iprogram yokumotiveyitha abantu abatsha, sithethe ngezinto that we're facing. We talk about toxic relationships, we talk about zonke ezi zinto that affect young people. Ndicela ke bethunana umntu ongazanga kule nto size kuyo aphume phandle, noko ii-hustlers azinawuncokola kuthethwa nazo. Ndiyabulela kakhulu. Eyesibini, sibonile into yokuba as an organization, yemani, apha ekuthetheni i-impact incinci because umntu akazukwazi uphuma kulaa toxic relationship when that abuser is the provider. Hence uzawubona ke ngoku la maphepha lapha kule tafile. Izaphakamisa usisi wethu we-Youth Council, uQhamisa Tengile. Am I right? Yes. Qhamisa, xa zabantwana besina phaa. Akaye Trish man. Trish le. Why Abraham and Trish? Come on, no black. Come on, no black. Right and left and right foot, left foot, touch your head, Father Abraham, many sons. Ngibimnandi la ngoma benyazi. Ayu. Right and left and right foot, left foot, touch your head, Father Abraham, many sons, many sons of Father Abraham. I am one of them, so are you. Right up, left up, right foot, left foot, turn, sit down. Sit down, go. Awuthixo somandla akandisoneni into lilingaka bazali bayakhala banana balala bebhukwa indlala ave kubuhlungu ukubukela iintsana zisitya zingoneli abanye abazali abo bayekhona ingase bangabuye kuba kutheni kunzima.